영혼이 은총 입어 주만 죄지 벗고 보니 슬픔 많은 이 세상도 천국으로 화하노라. 할렐루야 찬양하세. 내 모든 죄 사함 받고 주 예수와 동행하니 그 어디나 하늘나라. 내 영혼이 은총 입어 El coro Chindale que nos ha dado un himno bello, vamos a darle un cálido aplauso. Gracias. Hoy vendrá el pastor y nos anunciará la palabra del domingo. ¿Cómo están? Oui, bonjour à tous. K'achaphani chiqapunichari. Kay coro kay iglesiamanta sumaqmantapuni takirin. Chantapis coro gracia kikillantataq sumaqmanta takirin. Chayqatapuni paykuna sumaqmanta takirinku. Kay iglesiamanta coron astawan mantasino sumaqmanta takirin. Mana ñuqa willayta atisuykichmanchu q'alata kay Bibliataqa. Ñuqa uchikallanta parlarisqaykichis. Kay hatun gracia bendición kachun qankunapaq. Pachi Levítico tawa t'aqayninpi ñawirisunchis. Génesis, Éxodo, qhatinintaq kashan Levítico, tawa t'aqayninpi ñawirisunchis. Levítico tawa, uj chillayninmantapacha ñawirisaq. Tata Diosqa Moisesman parlaspa nerqa israelitasman ni sichus pipis mana yuyasqallanmanta Tata Diospaq mayqin kamachisqasninta p'akispa huchallikunman mana ruwanaj kaqta ruwaspa chayqa kay hina ruwasqa kanqa. Aceitewan hawisqa sacerdotechus huchallikun chay huchantaq runasman chayan chayqa payqa Tata Diosman apamuchun uj torillota sumaqnin kaqta mana iman imanasqata chay huchanpa cuentanmanta haywasqa kananpaq. Chay torillotaqa apamunqa Tata Diospa ñawpaqinman Diospaq tinkukuna toldo punkuman chaypi torilloqpaq umanman makinta churaykuspa ñak'anqa Tata Diospaq ñawpaqinpi. Chaymantaqa aceitewan hawisqa sacerdoteqa torilloq yawarninmanta uj chhikata apanqa Dioswan tinkukuna toldo ukhuman. Chaypita sacerdoteqa dedonta yawarwan chhapurispa qanchis kutita ch'aqchunqa Tata Diospa ñawpaqinpi cortina chiqaniqman. Chantaqa sumaq q'apasaq incienso altarpaq waqrasninman yawarwan hawikunqa Tata Diospa ñawpaqinpi Dioswan tinkuna toldopi tukuynin puchuq yawartataq q'ulachina altarpaq uranman hich'aykunqa Dioswan tinkukuna toldo punkupi. Chanta urqunqa huchaspa cuentanmanta wañusqa torilloq tukuy ch'unchula wirasninta iskaynin lurusninta wirasninta ch'illa wirasninta k'iwicha qayllapi wiranta ima lurusnintawan khuskata. Chay imasta urqunqa imaynatachus allinyakuy haywana torillomanta urqukun ajinata chaymantataq tukuy chayta sacerdoteqa altar patapi q'ulachinqa. Chaymantataq torilloq qaranta tukuy aychasninta umanta chakisninta ch'unchulasninta wanunta ima torilloq tukuy iman kaq chhikata jaramanta haywanman uj llimphu chiqanman urqhunqa maypichus usphata hich'anku chayman chaypitaq uspha qhutu pataman llant'ata churaykuspa sacerdoteqa ninawan qhulaykuchinqa. 1944 watapi ñuqa paqarikurqani. Coreaqa karqa colonia Japonpata. Ñuqa nasikuspa huch'iymanpacha iglesiaman rirqani. 1950 watapi karqa hatun maqanaku guerra nisqa norte sud suyuswan. Chay guerra qallarisqanmanta tatay rirqa yanapaq chay guerraman. Hermanuytaq rirqa cuartelman, mamaytaq chaypi wañupurqa. Chay pacha wasiypi tatay, mamay, kuraj kaq wayqi kinsantin chinkarqanku. Kuraj kay panay 15 watayuq karqa, sullk'an 13, ñuqataq 8 watayuq kasarqani, sullk'itaytaq 4 watayuq kasarqa. Chay hatun maqanaku manchay puni karqa. Chiqatapuni chay maqanakupi mana qankuna qhawariyta atinkichischu, manchay puni ñak'ariy karqa. Llarqhaypi karqayku, mikhuna horapi, khuskan p'unchaypi, tutayaypi ma mikhuna karqachu, huch'uy kasaspa ñuqa pastuta mikhuq kani. Chaymanta sach'asmanta puquyninta urqhuspa imatapis ñuqa mikhuq kani. Ñuqayku puñusqa puñur t'arpasqayku, pero ch'isin uj ruido karqa, chaymantaqa kuraj panay payqa waqasasqa, mana mikhuna karqachu, chaymanta payqa waqasasqa. Hinamanta tukuy familiantin hatarikurqayku, chaymanta uqllaykukuspa enterituyku waqaspa puñurparqayku. Chay ch'irimita Coreapi manchaytapuni chirin. Ruphay killapitaq 35 40 gradosta wicharin. Y chirimita kinsa chay invierno nisqa killapiqa 30 40 wicharin chiriqa, uraykurin chiriqa. Ñuqa 10 watayuq kasaqtuy, 12, 13, 14, 15 watayuq kasaspa ñuqa suwayta qallarirqani hina kasaspa. Chaypi trigo puqurisarqa, chanta ñuqa chay chaqrasman rispa khuchuq rirqani waynasniywan. Chaymanta bosque ukhuman yaykuq kayku, chayta chayrpachikayku ninapi, chayta mikhuq kayku, manchay misk'ipuni karqa chayqa. Ñuqa yacharqani chay ruwasqayqa suwana kasqanta, pero iglesiaman hamuspa ñuqa huchasniymanta perdón mañakuq kani. Wataqmanta ñuqa huchasniymanta manchaytapuni llakisqa perdón mañakuq kani. Ñuqa 1999 watapi ñuqa mana yacharqanichu imaynatachu chaymanta ñawpaqman tiyanayta. Ñuqa cuartelpa rinaypaq inscribikusaq chayqa cuartelpi kasaspa 7 watata imaynata llank'asaq. Ñuqaqa chay yachachina wasiman ch'isiyaykunpi riyman, sueldota hap'ispa ñuqa riyman. Chaymanta ch'isin estudiayman, chantapis universidadman tutallantaq yaykuyman, hinata ñuqa t'ukuriq kani kawsayniyta. Chaymanta ñuqa control médicota hap'iq rirqani, tukuy imapis allin kasarqa, pero ñawpaqmanta kiruy uchikitan p'akikusqa, chay kirurayku ñuqata mana hap'iyta munawarqankuchu. Imatapis ruwasaq, mana imapis allin lluqsiwaqchu. Ñuqa confiarqani, ñuqa yacharqani infiernoman rinayta, ñuqa askhatapuni novelasta wasipi ñawiriq kani. Ñuqa chay chika huchasta ruwarqani, pero mana chayrayku ñuqa infiernoman riyta munarqanichu, chanta imata ruwarqani, chiqatapuni ñuqaqa ñuqa orarqani pesachikuspa Diospa ñawpaqinpi, oraq kani, watiqmanta orallaqtaq kani, chantapis ñuqa mana yacharqanichu huchasniy pampachasqachus kasqanta, manachu chayta. Ñuqa Señor huchasniyta pampachay, huchasniyta pampachay nispalla nej kani. Chay ratomantapacha ñuqa Bibliata ñawiriy qallarirqani. Ñuqa ñawiriq kani chunka phanita suqta p'unchaypi Bibliata ñawiriy tukusunman. Mana imata ruwaspa suqta p'unchaypi Bibliata ñawiriy tukurqani huk kutita iskay kutita. Ñuqani ñuqa chunka kutita, iskay chunka kutita, kinsa chunka kutita ñawiriq kani Bibliataqa. Huk p'unchay Levítico tawata ñawirirqani manchaytapuni chayta qhawarispa mancharikurqani. Kuna ñawirinchis chayta ñuqa ñawirirqani. Imaynatachus huchasninchis pampachisqa kananta kaypi rikhurisarqa. Ashkha huchasta ruwarqani, chantapis suwakuq kani, llullakuq kani, pero mana yacharqanichu imaynatachus ruwanayta. Ñuqaqa Diospa ñawpaqillanpi uraq kani huchasniymanta perdón mañakuspa, pero kaypi rikhurisan imaynatachus huchasninchismanta huchasninchis pampachasqa kananta. Levítico tawata ñawiriq kani, uktawan ñawiriq kani. Qallariyninpi imaynatataq huchasninchis pampachasqa karqa. Sacerdote ruwa imaynatachus huchasninta pampachaq, pero kay Levítico tawapi chunka kinsayuqpi nin Levítico tawa iskay chunka iskayniyuqpi rikhurin kaypi imatataq nin imatachus runa jefe imaynatachus huchanta pampachananta kaypi nisawanchis. Ñuqa chunka isq'unniyuq wataykama manchay kallparikuspa iglesiaman riq kani, pero ni pipis ñuqaman niwarqachu imaynatachus huchasniy pampachasqa kananta. Pastor niwarqa pesachikunki chayqa chay huchasniyki pampachasqa kanqa. Pero kaypi chiqatapuni sut'itapuni nisawanchis imaynatachus huchasninchis pampachasqa kananta. Imaraykutaq ñuqa kayta mana yacharqanichu. Chiqatapuni Levítico tawa t'aqayninpi iskay chunka iskayniyuq ch'isllayninpi nin sichus mayqin kamachiq runa mana yuyasqallanmanta huchallikunman Señornin Tata Diospaq unin kamachisqanta p'akispa chayqa huchachasqa kanqa. Iskay chunka qanchisniyuqpi niwanchis imaynatachus huchasninchis pampachasqa kananta. Runa mas ñuqa huk runalla chay pacha karqani. Ñuqaqa hinamanta huchasniyta pampachayman kaypi nisawan ñuqa qallarirqani ñawiriyta kayta. Kay tawa iskay chunka qanchisniyuqpi niwan sichus mayqin runallapis mana yuyasqallanmanta huchallikunman Diospaq unin kamachisqanta p'akispa chayqa huchachasqa kanqani. Ñuqaqa huk runalla karqani. Kaypi nisawarqanchis imaynatachus huchasninchis pampachasqa kananta. Mana ni mayqin pastor kayta ñuqata niwarqachu, pero Bibliapi sut'itapuni kayta ñuqa qhawarirqani. Chayrayku huchachakurqani kay iskay chunka pusaqniyuqpi nillawanchiktaq huchayuq kasqanta reparakuytawan apamuchun huchanpaq cuentanmanta huk cabrata sumaqnin kaqta mana iman imanasqata. Kaypi niwanchis huk cabrata sumaqnin kaqta mana iman imanasqata. Kaypi qillqasqa kasan hina huchasninchis pampachasqa kananta. Ñuqa kayta hinamanta yachaqanay tiyan ñawirispa ñawirispa uktawan ñawirispa kayta. Pero mana ñuqa hap'iyatirqanichu. Imataq karqa chay? Iskay chunka isq'unniyuqpi chay cabraq umanman makinta churaytawantaq cabrata ñak'achun. May cheqapichus q'olachisqa kananpaj uywasta ñak'anku chaypi. Kaypi nisawanchis cabraj umanman makinta churananchejta, mana ñuqa kayta hap'iy aterqanichu. Chay cabraj umanman makita churaykunanchis nin. Imaynatataq chay corderoj uman pataman makita churananchis? Ñuqa yachani pastorta aqllanku chayqa makinta churaykunku, ancianoman tukun chaypis uqharinankupaq makinta churaykunku chay uman pataman. Pero imaraykutaq kay corderoj uman pataman churanku makinkuta mana ñuqa kayta entiendey aterqanichu. Cordero, cordero, imata ñuqa kaywan ruwanay tiyan nispa. Ñuqa kayta manapuni allinta qhawariy aterqanichu. Chantapis imaraykutaq chay corderoj umanman makinta makisninchis churananchis tiyan, ñuqa chayta qhawariy aterqani. Pero Bibliapi imatataq nisawanchis? Qhawariychis Jehovaj palabranta niwanchis. Ñuqa uchika tiyarisaj kayta parla kaypi nisawanchis qhawarinanchista mask'aychis Diospaj palabranta nisawanchis. Kay palabrajpata tukuy ima tukuy pata tiyan yuntan. Ñuqa cheqatapuni ñawiriyta qallarirqani kay cheqata, kaypitaq imaraykutaq pastor uqharinankupaq o chachi uqharinankupaq makinta uman pataman churaykunku? Imaraykutaq corderoj umanman makita churananku tiyan chayta mana ñuqa entiendey aterqanichu. Pero kay Bibliaqa sut'itapuni qhawarichiwanchis. Diosqa runata ruwarqa chay tukuyta ruwarqa yuntanwan, runatapis ruwarqa qharita, warmita, paykuna uj yunta kanankupaq, casarakunankupaq, chantapis wawasninku kananpaq. Ñuqa 66 libros kapuwan kay Bibliamanta ñuqaqa chayta ñawirillani, pero kay Bibliapi tukuy kaypi qillqasqa kashan chay yuntayuq kasan. A ver, mask'asunchis yuntanta kay palabraqta. Riqsiy atisuman imaraykuchus cabraj uman pataman makita churaykunku, chiqapunichari? Kaypi yuntanta mask'arisun ñuqanchis chaytaqa sut'itapuni qhawariy atisun. Yuntanta mask'aspa ñuqa huk p'unchay tarirqani chayrayku manchay kusisqa kasarqani. Corderoj umanman makita churaykuna karqa, chaypatapis yuntanta tarirqani. Levítico 16 21 rikhurishan chayqa. Levítico 16 21 chijyayninpi. Kaypi qhawariyta munanchis imaraykutaq cabra chivoj umanman makita churananchista kaypi qhawarisun. Imaraykutaq churananchis tiyan makita chivoj umanman chaypi qhawariyatsuman kayqa sumaq yanapaypuni kanqa. Mana ñuqanchis sumaqta yachanchischu kanpis. Mask'arisun chayqa kay yuntanta ñuqanchis allinmanta kayta allin yachayatsuma huk kutita, iskay kuti, 10 kuti, 100 kutita ñawirispa Bibliata. Qallarinchis mask'ayta yuntanta. Kay Levítico 16 21 chillayninpi chay chivoj umanman makisninta churaykuspa kaypi nisawanchis imaynatachus chivoj uman pataman makita churaykunanchista kaypi qillqasqa kasan. Chay chivoj umaman makisninta churaykuspa Diosman rimarenqa israelitaspaj tukuy juchasninkuta Diospa contranpi uqharikusqankuta, tukuy ima sajra ruwasqasninkutawan. Chay jinamanta israelitaspaj juchasninkuta chay chivoj uman pataman churanqa. Chaymantataj chay chivota uj runawan apachenqa ch'in pampaman kacharpayamunanpaj. ¿Entiendenkichischu? Ñuqa juchasta ruwani, chantapis juchasniy pampachasqa kananpaj cabrata apamunanchis tiyan. Kay cabraqa mana wañunallanchu tiyan, sinoqa juchasniyta payman q'ipiykuchispa juchasninchis pampachasqa kasan. Chayrayku juchasniyqa chay cabraman yaykunanpaj makiyta sacerdote makisninta churaykunan tiyan uman pataman. Chay cabraman makinta churaykun chayqa juchasninchis chay cabraman yaykun. Cabrataj wañuspa chay cabraqa juchasninchisrayku wañun, jinapi ñuqanchis juchasninchista pampachanchis. Chayta entiendenkichischu? Uchikanta kayta qhawarisun chay Bibliapiqa. Bibliapi karunchasqa kasan kanpis, pero tarinchis chay yuntanta. Ñuqa pachaj kutita ñawirini, pero ch'ullanta tarispa kikinmanpuni yaykun. Kunan San Mateo 15 t'aqayninta qhawarisunchis. Tukuy mask'arisunchis San Mateo 15 t'aqayninpi. Kayqa sumaqmantapuni kasan. Si ñuqanchischus riqsisun kayta chiqatapuni, sumaqmanta qhawaris, sumaqmanta riyatsunchis juchasninchis pampachasqa kananta. San Mateo 15 rak'iyninpi 13 chijllayninta Jesús jamorqa Galileamanta Jordan mayuman Juanwan bautizachikoj. Juantajri nimarayku Jesusta bautizayta munaspa nerqa, ñuqa qanwan bautizachikunay kasajtin qan jamunki ñuqawan bautizachikoj nispa. Jesusta kuticherqa saqeway kunan bautizachikojta, imaraykuchus aswan walej Diospa kamachisqanta junt'ana nispa. Chaymanta Juan saqellarqaña Jesús bautizachikunanta. Jesús Jordán mayupi payqa Juanwan bautizasqa kasqa. Qankuna yachankichischu kayta? Makiykichis uqharichis pichu yachaj kayta? Sumaq kasan, pachi. Imaraykutaq Juan Jesús pataman makinta churaykurqa? Jesuschu bautizarqa Juanta? Imaynataq kay karqa? Juan bautizarqa Jesusta. Kayqa sumaqmantapuni kasan, chiqapuni chari. Levítico ñawpaq testamentopi pichus juchas ruwaq chayqa, chay juchasnin pampachasqa kananpaq apamuq uj cabrata u uj corderota, chantapis makinta churaykuspa chaypaq juchanqa yaykun cabraman. Amén. Jinamanta chay cabraqa juchasrayku wañun, chaypiqa juchas pampachasqa kasan. Ajina kachun. Kunan Dios Dios kunan Jesusta kachamun Diospaj Corderonta hina chayta sumaqta uyariwaychis. Jesús Diospaj Corderon hina hamun. Chantapis Juanman qayllaykun Jordán mayupi. Chaypitaq bautizachikuy munan, pero Juantaq mana munarqachu bautizayta. Chanta Jesús nerqa saqiway kunan bautizachikuqta, imaraykuchus aswan waliq Diospaj kamachisqanta hunt'ana nispa. Imatataq kaypi hunt'anankuta nisan? Diospa tukuy kamachisqanta hunt'ana nispa nin. Ahina kachun. Chayrayku Juanqa Jesusman makinta churaykun. Imaraykutaq kay imaynamanta kay Diospaj munaynin hunt'akun? Juan makinta Jesús pataman churaykun. Tukuy huchas kay pachamanta yaykun Jesucristoman. Ahina kachun, ahina kachun. Chay rato cielos kicharikorqa nin. Chaymantataq uj rimay cielomanta uyarikusqa. Chay rato cielo kicharikorqa, rikorqataq Diospaj Espiritunta paloma hina pay pataman uraykamusaqta. Hinallapi hanaq pachamanta Dios nimorqa, kaymin ancha munasqa churayqa, paywan sunquy hunt'asqa kani nispa. Jesusqa Diospaj Corderon kasan, tukuy huchas kay pachamanta Jesusman yaykun. Kayta chaqamantapuni mana yachachiyta munarqaykichischu, mana rimari munarqaychu, pero nisunaykichis tiyan qankuna entiendeyta atinawaykichikpaq. Uyarisawankichischu? Nichu puñut'asankichis? Nichu kanpipis puñut'aq? Qhawarichis laduykichicha pichis puñusan chayta. Kayqa sumaqmantapuni kasan. Señor Jesucristo, Juan Bautista Jesusman makinta churaykurqa. Kay ñawpaq testamentopi huchas yaykunanpaq makinta oveja pataman churaykuq kanku. Amén. Chay ratupi Jesusman Juan Bautista makinta churaykuspa pay bautizasqa karqa Juan Bautistawan. Tukuy huchas kay pachamanta Jesusman yaykurqa. Kayta nichu entiendechukuni allinta? Kunan mask'arisunchis San Juan uj rak'iyninpi, San Juan uj rak'iyninpi 27 chijllayninpi qhawarisunchis. Q'ayantin Juan Bautistaqa Jesusta payman hamusaqta rikuspa nerqa, kayma Diospaj Corderon runaspa huchanta apaspa pichaqqa. Jesús bautizasqa kasaspa kay pachamanta tukuy huchas Jesusman yaykurqa. Ñawpaq testamentopi Corderota wanchispa makinta churaykuspa sacerdoteman, chanta hinamanta chay huchaqa Corderoman yaykuq, hinapi chay huchaqa wañuq. San Juan uj chillayninpi 29 chillayninpi imayna qillqasqa kasan. Tukuy mask'arisunchis wataqmanta. San Juan uj rak'iyninpi 29 chillayninta qhawarisun. Q'ayantin Juan Bautistaqa Jesusta payman hamusaqta rikuspa nerqa, kayma Diospaj Corderon runaspaj huchanta apaspa pichaqqa. Amén. Runa masis ñuqaqa chiqatapuni mana ñuqa predicayta atiymanchu kaypi, mana ñuqa kay suyuq rimayninta yachanichu. Sinoqa kanan tiyan pichus tifraq kay qalluta ñuqa predicasaq chayqa mana tifraqwan mana entiendeyta atiwankichischu, kikillantaq kasan. Mana Diospaq siervon kan chayqa kay Bibliata qhawarichiwanchis chay sumaqmanta chayqa mana ñuqanchis riqsiyatsunmanchu Bibliapi qillqasqa kashan chayta. Ñuqa Diospaq siervon kani. 10 kutita ñawirini Bibliata, 10 kutita ñawirini, 200 kutita, 300 kutita ñawirini Bibliata. Ñuqa kay chiqata qhawariyta atirqani, chantapis riqsiyta atirqani. Jesús Juan bautizasqa kasaspa ñawpaq testamentopi makita corderoman churaykuwanku hinamanta chay hucha pampachasqa kasan. Kikillantataq Señor Jesús payqa Diospaq corderon kasan. Amén. Huchasninchikrayku payqa hamun kay pachaman. Bautistuta hap'ispa Jordán mayupi Juan niqta tukuy pata kay pachamanta, tukuy pachamanta huchasqa Jesucristoman yaykurqa. Runa masis tukuy ima kashan ujtawan qhawarisunchis kay San Juan uj t'aqayninpi 29 chiklayninta qhawarisun watiqmanta kaypi imayna qillqasqa kasan. Q'ayantin Juan Bautistaqa Jesusta payman hamusaqta rikuspa nerqa kayma Diospaq corderon runaspaq huchanta apaspa pichaqqa. San Juan Bautista Jesusta bautizachaspa qaynantin hina bautizarqa, pero q'ayantin Jesús watiqmanta Jordán mayuman sallarqataq. Chanta Juan Bautista imatataq nirqa? Payta rikuspa nirqa kayma Diospaq corderon runaspaq huchanta apaspa pichaqqa. Tukuy khuska ñawirisunchis hatunmanta. Kayma Diospaq corderon runaspaq huchanta apaspa pichaqqa. Tukuy yuyaychananchis tiyan kayta hatunmanta 1, 2, 3. Kayma Diospaq corderon runaspaq huchanta apaspa pichaqqa. Amén. A ver, waturisunchis, qankuna huchaykichis qankunallapi punichu o Jesús mañachu yayku? Ah, Jesús maña yaykun, amén. Jesús maña yaykun. Juan Bautista makisninta churaykuspa Jesusman chay ratupi kay tukuy huchas yaykun Jesusman. Chanta Juan Jesusta qhawaspa kayma Diospaq corderon runaspaq huchanta apaspa pichaqqa. Amén. Qankuna qhawarirqankichis huchasniykichis qankunapi kasqanta, pero huchasqa pampachasqaña kashan chiqapuni chari. Ñuqanchis hina t'ukuriq kanchis. Pero imatataq nisawanchis Bibliapi? Huchasninchis ñuqanchispata q'alantin Jesucristoman yaykun. Amén. Chantapis Jesús cruzpi wañuspa payqa tukuy castiguta hap'irqa, chay castiguta ñuqanchis hap'inanchis karqa. Chayrayku tukuy huchasninchis pampachasqa kananpaq cruzpi pagarqa Jesús wañuyniwan. Hinamanta qankuna kankichis runas santuyasqas. Amén. Sayariytawancha tusunanchis tiyan. Amén. Tususunchis, pero danzata ruwasunchis, pero tukuytawan kayta. Kayqa mana pastor Oxuparpaj palabranchu kasan, kayqa Bibliaj palabran kasan. Kay palabraqa Diospaj rimaynin kasan. Dios llullakunchu? Diosqa mana llullakunchu. Chayrayku Dios kay Bibliapi niwanchis. Jesucristuta kachamusqa Juan Bautista makisninta churaykuspa Jesuspaj uman pataman. Kay ñawpa testamentopi huchasta ruwaspa uj ovejata panakaj, chaymantapis makita oveja pataman churaykuq kanku, chaymantaqa huchas ovejaman yaykuq. Chay oveja wañuqtinri tukuy huchasninchis pampachasqa kasan. Hinamanta Jesucristo kikin ruwananpaq kay hallp'aman hamurqa. Chanta Jesús rin Jordán mayuman Juanman chimpan, Juantaq amama hamuychu nispa mana munarqachu chimpananta. Jesús imatataq payman nirqa? Saqay kunanqa hina kananta. Hina ruwananchis tiyan kay hunt'akunanpaq, kay kamachiy hunt'akunanpaq nin. Ñuqa huch'i kasaspa manchay waqcha karqani, llarqhay kapuwarqa, chaymanta was runaspaqman riq kani. Ñuqa chaqatapuni manzanas pallaq riq kani, chantapis papata mikhuq riq kani, chayta suwaspa ñuqa mikhuq kani. 19 watayuq kasaspa ñuqa askha huchayuq karqani. Ñuqaqa wañunay tiyan, infierno ukhuman rinay tiyan nispa, ñuqaqa infiernomancha risaq nispa hina t'ukuriq kani. Pero chay infiernoqa mana ñuqa chay infiernoman riy munarqanichu. Chayrayku ñuqa manchay ñawirirqani kay Bibliata. Ñawirirqani 6 p'unchaypi tukuq kani ñawiriyta Bibliata. Ñuqa ñawiriq kani huk p'unchaypi 10 phanita, 6 p'unchaypitaq tukuq kani ñawiriyta. Ñawiriq kani uktawan 10 kutita, 20 kutita, 100 kutita kay Bibliata ñawiriq kani. Ñawpaqta mana ñuqa sumaq riqsaqchu kani Bibliataqa. Pero ñawirispa 100 kutita, entonces yuntanta tariq kani Bibliapi. Ñawpa testamentomanta ofrendata haywanchis huchamanta, chantapis chay cordero pataman makita churaykuq kanchis, hinata huchasninchis hinapi pampachasqa kaq. Chantapis ofrendata haywaspa huchamanta, chay corderoqa niyta munan Jesucristota qhawarichawanchis. Ajina kachun, amén. Hinamanta Juan Bautista makisninta churaykuspa Jesús pataman tukuy huchas kay pachamanta wiñaypaq. Imarayku? Huchasninchis pampachasqa kananpaq wiñaypaq wiñayninpaq. Kay hallp'api ñuqanchis huk tiempollata tiempopi kasanchis, mana huchasta pampachay atisunmanchu. Pero Jesucristo llawarninta t'aqaspa cruzpi mana payqa llawarninta kay hallp'a altarpichu t'akarqa, sinoqa hanaq pacha altarpi llawarninta t'akarqa. Imarayku? Kay hallp'aqa Kay hallp'api uj tiempollata kashanchis. Tiyan ñawpaq tiempo, kunan tiempo, chantapis q'aya tiempo. Pero hanaq pachapi tukuyqa kashan wiñaypaq, wiñayninpaq. Ñuqanchis hanaq pachaman rispa wiñaypaq kawsakusunchis. Kay cuerponchista chuqaspa musuq cuerpota p'achallikusunchis. Ñuqanchis hinata kawsasunchis wiñaypaq. Chantapis huchasninchis pampachasqa, huchasninchis pampachasqa kashan wiñaypaq, wiñayninpaq. Hina kachun. Hebreos 9 chillayninpi 9 chillayninpi 11 Hebreos 9 t'aqayninpi 11 chillayninpi qhawarisunchis. Chanta Cristoqa hamurqa kaypi kaq aswan allin imasta kuraj kaq sacerdote kananpaq, maypichus pay ruwananta hunt'arqa chay toldoqa aswan sumaq. Chay toldoqa mana runaq ruwasqanchu, chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta. Runa masis kay toldoqa mana kay hallp'amantachu, mana runaq makinwan ruwasqachu kasan, sinoqa hanaq pachapi kasan. Kay salonninchis manchay k'achitu chantapis hatun qhawakun. Astawan hatun iglesianchismanta Seulmanta kayqa kashan. Pero kay cultutaqa runa makisninwan sayarichin. Pero chantapis tiyan uj templo mana runaq makinwan ruwasqachu kasan. Tukuy ima kay hallp'api ruwasqa kasan chayqa runaq makinwan ruwasqa sayarichisqa kasan. Pero hanaq pachapi chay toldoqa mana runaq makinwanchu ruwasqa kasan. Sinoqa kay chayqa kashan hanaq pachapi wiñaypaq wiñayninpaq kay toldoqa. Chay Hebreos 9 t'aqayninpi 11 chillayninpi niwanchis chanta Cristoqa hamurqa kaypi kaq aswan allin imasta kuraj kaq sacerdote kananpaq, maypichus pay ruwananta hunt'arqa chay toldoqa aswan sumaq, chay toldoqa mana runaq makis mana runaq ruwasqanchu, chay niyta munan mana kay pachamantachu kasqanta. Manallataq chivospaq nitaq torillospaq llawarnin aparisqachu yaykurqa, mana chayqa pay kikinpaq llawarninwan aswan santo chiqanman uj kutillata yaykurqa, chay llawarninwantaq wiñaypaq huchaq atiyninmanta kacharichiwanchik. Kay hallp'apiqa tiyan tiempo chantapis hucha ruwaspa sapa wata ñuqanchis ofrendata haywananchis tiyan, pero hanaq pachapi chay lugarqa chaynaqqa wiñaypaq kasan. Y uj chay huchan pampachasqa kasan chay tarin chayqa huchas chayqa wiñaynin kasan wiñaypaq wiñayninpaq. Señor Jesucristo llawarninwan cruzpi mana kay hallp'a altarmanchu payqa hamurqa, mana chayqa payqa llawarninta t'akarqa hanaq pacha altarpi. Chayrayku huchasninchisqa wiñaypaq wiñaypaq pampachasqa kasan. Mana imatapis ruwananchischu tiyan huchasninchis pampachasqa kananpaq, sinoqa creenallanchis tiyan chiqapunichari. Hebreos 10 t'aqayninta qhawarillasuntaq. 10 chillaynin qankuna qhawariyatinkichischu kay palabrata? Ñawirisunchis Hebreos 10 t'aqayninpi 10 chillayninpi uj iskay 15. Chay munayninman hina ñuqanchikqa huchamanta llimphuta llimphuchasqa kanchik. Jesucristo cuerpon wiñaypaq uj kutillata haywasqa kasqanrayku. Amén. Qankunaqa huchasapaschu kankichis o chiqan runasñachu? Bibliaqa niwanchis ñuqanchis Ñuqanchisnejta Jesús crucificasqa karqa, chantapis payqa haywarqa llawarninta wiñaypaq wiñayninpaq. Hinaman chaqay kutipi ñawpaq testamentopi cabrata wañuchispa, ovejata wañuchispa haywaq kanku ofrendata. Sapa kuti huchata ruwaspa, sapa p'unchay paykunaqa ofrendata haywaq kanku. Y chay templo urapitaq chay ofrenda llawarnin mayu hina yakuqa ayqirqnin. Chantapis chay q'ulachinasqan phuyu hina karqanin. Chayrayku Jesucristo hanaq pacha altarman rispa llawarninta t'akarqa. Hanaq pachapi mana kanchu ñawpaq tiempo, kay tiempo ni q'aya tiempo, sinoqa chaypi kasan wiñaypaq wiñaynin. Imapis kachun chaypiqa wiñaypaq kasan. Ñuqan khuskanichis hanaq pachapiqa, hanaq pachapi huchasninchis pampachasqa kasan, imapis kachun chayqa wiñaypaq wiñayninpaq kasan. Imapis kachun wiñaypaq wiñayninpaq kasan, chay huchasninchis pampachasqa kananpaq chaypis wiñaypaq wiñayninpaq kasan. Mana Jesucristo kay hallp'a altarpichu t'akarqa, sinoqa chay cruzpi llawar, chay cruzpi llawarninta t'aqaspa payqa hanaq pachapi llawarninta t'akamurqa. Hinamanta huchasninchista wiñaypaq pampachan. Amén. Kunan qhawarillasuntaq 11 chillayninta. Ajinamanta tukuy sacerdotesqa sayasqanmanta sapa p'unchay haywanku imatachus ruwanankuta, sapa kutitaq chay hina uywa wañuchisqallankatapuni haywanku. Manataq chaykunaqa hayk'aqpis atinkuchu runasta huchasmanta llimphuta llimphuchayta. 12 tukuy ñawrillasuntaq. Cristori uj kutillata wiñaypaq kawsayninta huchayrayku haywaytawan Diospaq ñawpaqman tiyaykukurqa. Huchasninchis wiñaypaq pampachasqa kasan. Aleluya. Señor Jesús ruwarqa sumaqmantapuni. Tukuy ñawrisunchis 12 chillayninta 1, 2, 15. Cristori uj kutillata wiñaypaq kawsayninta huchayrayku haywaytawan Diospaq pañanman tiyaykukurqa. 15 ñawrillasuntaq. Chaymanta pacha suyasan enemigosnin chakisnin uraman churasqa kanankukama. Pita kashan enemigosnin Diospata? Jesucristo tukuy huchasninchistaña llimphuchan, pero ruwaqanisan huchayuq kasqankuta paykuna enemigosnin kasan Jesuspata. 13 ñawrillasuntaq tukuy. Chaymanta pacha suyasa enemigosnin chakisnin uraman churasqa kanankukama. Imaraykuchus payqa uj kuti haywasqallawan Diospaq t'aqasqa kaqkunata chiqan runasta ruwan. Amén. 15 ñawrillasuntaq. Chayllamantataq Espíritu Santopis testigo hina willawanchik ñawpaqpi pay nin. Pay kay p'unchaykuna qhipanta paykunawan kay tratota ruwasaq, sunqusninkuman kamachisqasniyta churasaq, yuyayninkupitaq qhillqasaq nispa nin Señorqa. 19 tukuy hatunman ñawirisunchis 1, 2, 15. Nillantaq huchasninkumanta saqra ruwasqasninkumantapis manaña uktawan yuyarikusaqchu nispa. 18 ñawrillasuntaq 1, 2, 15. Maypachachus huchas pampachasqa kanku chay pacha manaña uywa wañuchisqa haywana kanchu huchasraykuqa. Amén. Señor Jesucristo kay hallp'aman hamurqa huchasninchisrayku. Chiqatapuni huchasninchista payqa pampachan wiñaypaq. Pero ashkha runas mana riqsinkuchu kay Bibliata. Chaymantapis paykuna nisanku huchayuq kasqankuta. Entonces Jesús imapaqchu hamunman karqa? Ah, Jesusqa qhasipaqchu hamunman karqa? Jesusqa mana cruzpi fracasanchu. Huchasninchisqa q'ala pampachasqa llimphuchasqa kasan. 1962 watapi ñuqa ñawiriq rirqani Bibliata. Y ñuqa chiqatapuni chaypi yacharqani huchasniy pampachasqa kasqanta. Chay ratumantapacha ñuqa nirqani chiqan runa kasqayta. Y tukaypis ñuqamanta ñuqata nawaq kanku. Toreawaq kanku, ah, qanqa suwaq karqanki, hap'irqanki kayta haqayta nispa. Chantapis Jesús tukuy huchasniyta pampachan. Kunan kay evangelio, kay evangeliota ñuqa kay pacha hunt'ata willarisani. Señor Jesucristo huchasninchista pampachan cruzpi, pero supay ñuqanchista ch'awkiyawanchis. Chantapis yachachiwanchis ñuqanchis ninanchispaq huchayuq kasqanchista, hinamanta huchata ruwasanchis. Kunan p'unchaypi askha runas iglesiata congregasanku, pero chiqatapuni Jesucristo ñak'arisqa karqa huchasninchisrayku, chayhinapi llimphucharqa huchasninchista. Chantapis askha runas nisanku huchayuq kasqankuta. Señor, Señorpa sunqunman chaytacha kayniqta nanarin. Ñuqa wañuni huchasniykita llimphuchani, pero qanqa huchayuq kani nisallankipunicha nispa sunqun nanarin. Kunanmantapacha mana hinatachu ñuqanchis ruwananchis tiyan. Jesucristo ñuqanchis niqta huchasninchisrayku payqa wañun. Tukuy castigo ñuqanchispaq karqa chayqa payqa chayta hap'ispa pampachan huchasninchista. Chayrayku ñuqanchis kanchis chiqan runas. Uqta uchikantawan ñawirisunchis tukunapaq Bibliata. Romanos 15 t'aqayninpi qhawarisunchis. Romanos 15 t'aqayninpi 23 24 chiqllayninta qhawaris tukuy ñawirisunchis. Tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. 24 ñawirillasuntaq 2 15. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaspa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta huchanmanta. Kacharichisqa kasqankurayku. Dios qankunata nisunkichis chiqan runas kasqaykichista. Amén. Chiqatapuni ñuqanchis pachiqunchis kay niqta. Gloria Diosman qunanchis tiyan. Dios niwanchista chiqan runas kasqanchista, entonces ñuqanchis chiqan runas kanchis. Runa masis kunankama qankuna t'ukurirqankichis huchayuq kasqaykichista. Qankuna mana kay Bibliata sumaq mas riqsirqankichischu. Pero huchasninchisqa q'alatapuni Jesús q'ipirikuspa payqa crucificasqa karqa, hinamanta huchasninchista pampacharqa. Diostaq chayrayku niwanchis chiqan runas kasqanchista. Dios niwanchis santos kasqanchista. Chantapis nin mana yuyakunchu tawan huchasninchismanta. Kay palabra, kay palabrata creenaykichis tiyan. Hinamanta qankunaqa chayan kawsayta atinkichis bendecisqa kawsayta. Kay Bibliaqa manchay ukhupipuni kasan. Uj ñawirillan chayqa mana entienday atinchu. Ñuqa ñawirini, watiqmanta ñawirini. Chantapis yachaqani Bibliata ashkhatapuni. Y sut'imantapuni ñuqa nini, ah, kaypi qhawachiwan Jesús tukuy huchasninchista pampachan. Mana uktawan yakunchu. Pampacha huchasniykita, manaña yuyakunchu huchasniykimanta. Mana yuyakunchu huchasniykita. Pampachan huchasniykita, mana yuyakunchu huchasniykita. Runas, khuyay runas, Dios paykunatas sutichan. Pampachan huchasniykuta, pampachan huchasniykuta, mana yuyakunchu huchasniykita. Mana yuyakunchu huchasniykita. Mana yuyakunchu huchasniykita. Ñuqa 1962 watapi tukuy sunquywan creerqani huchasniy pampachasqa kasqanta chay ratumantapacha tukuy runasta kay pachapi predicasani, ñuqa predicani chiqan runas kasqanchista manaña huchayuq kasqanchista sut'itapuni qankunaqa huchasta ruwarqankichis. Pero chayrayku Jesús castigota hap'in ñuqanchisrayku. Watiqmanta ñawirisunchis Romanos 15 t'aqayninpi 23 24 tukuy runas huchallikusqanku rayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusniyta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Dios niwanchis ñuqanchista qanqa chiqan runa kanki nispa. Entonces chayrayku ñuqanchis chiqan runas kanchis. Dios kashan juezninchis kunan p'unchaypi. Gracias quni pastorman invitawasqanrayku. Chantapis gracias quni kay palabra predicani qankunaman chayrayku. Mana riqsinchischu tukuy Bibliata hina kanman, pero askhata ñawirinchis Bibliata, ñuqaqa askhata ñawirini kay Bibliata wak runasman willanaypaq. Jesús wañun crucificasqa huchasninchisrayku. Chaymantapacha tukuy huchasninchis tukukapunña. Dios niwanchik chiqan runas kasqanchista, santos kasqanchista, ari llullakunchis, suwakunchis kanpis, huchasta ruwanchis, chiqapuni kasan chayqa. Pero Jesucristo llawarin astawan yuras rit'imanta saqiwanchis kunan p'unchaypis, kunamantapacha qankuna niychis, ñuqa chiqan runa kani. Imarayku? Dios niwanchis ñuqanchista chiqan runa kasqanchista. Jesús kunan Jesús llawarniwan mayllan huchasninchista chayrayku ñuqanchis ninanchis tiyan Jesuspaq llawarninniqta justificasqas kasqanchikta. Kunan orasunchis. Tata Dios Santo, kunan kay chhika runa kaypi kasanku mana pipis chiqan runachu ni pipis santuchu kaypi kaqkunaqa. Chantapis askha huchasta hatun huchasta ruwayku hinamanta Jesucristo wañuspa cruz patapi tukuy castigo kay huchasmanta huchas ruwasqaykurayku payqa hap'in. Kunan ñuqanchis santificakuyku kunanqa mana tukuyniykupi confiaspa Diospaq palabranpi confiasayku. Señor, qanqa niwayku huchasniyku llimphuchasqaña kasqanta cruzpi, hinamanta chay huchasniyku pampachasqa kasan. Y uj sunquwan graciasta quyku hinamantapis kawsay munayku. Munayku Dios kawsananta llank'ananta ñuqayku chawpipi. Graciasta qoyku kay palabrata predicasta saqewasqaykumanta. Orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Ajina kachun.